mêle promène. Ô filles d'Euripide, ô belles filles antiques, ô Muse, qu'as-tu fait de ta blanche tunique? Prêtresse du Saint-Temple, oh, que sont devenus les ornements sacrés qui couvraient tes pieds nus? Et les cheveux dorés relevés sur ta tête, et le grave cothurne, et la lyre poète, et les voiles de lin, en ta marche à long pli, flottant et balayant les dalles du parvis, et le fleuve éternel de tes larmes pieuses, et tes sanglots divins, douleurs harmonieuses. Ô belle fille antique, ô toi qu'on adorait, de tes chastes habits, prêtresse, qu'as-tu fait? Tu les as échangés contre des haillons seuls. Ton beau cœur est tombé dans la fange des halles, et ta bouche oubliant l'idiome de miel qu'elle semblait puiser dans les conçures du ciel. Ta bouche, aux passions du peuple descendu, est ouverte aux jurons de la fille perdue. C'en est fait aujourd'hui de la beauté de l'heure, car l'immoralité, le vent et Niagara se montrent hardiment dans les jeux populaires. Les théâtres partout sont des femmes repères, des temples de débauche où le vice honté donne pour tous les prix leçon d'impureté. C'est qui chaque soir sur leur planche banale étalera le plus de honte et de scandale, qui déroulera dans un roman piteux des plus grossières mœurs les traits les plus honteux, et sans respect aucun pour la femme et pour l'âge, fera monter le plus de rougeur au visage. Allez, homme au cœur pur, allez en curieux, heurtez vos pieds le soir à tous ces mauvais lieux, dans ces antres infects descendez quand la brume sur la grande cité comme un falot s'allume. Vous verrez au milieu d'un fleuve de sueur, sous un pâle soleil et sa jaune lueur, sans haleine, sans peau et les lèvres muettes, tout un peuple accroupi sur de noires banquettes, écoutant en plaisir le langage des bourreaux, apprivoiser ses yeux au son des échafauds. Vous y verrez sous l'œil du père de famille, de lubriques tableaux enseignent à sa fille comment sur un sofa, sans remords et sans peur, on ouvre tout venant et sa jambe et son cœur. Comment font les deux mains d'un homme qui viole, comment se transporte une femme si molle. Et les femmes, au bout de ces drames impurs, elles tentent encore, l'œil en feu, les seins durs, d'un pied lent désertant la salle solitaire, regagnent leur foyer en rêvant l'adultère. Voilà pourtant l'air fétide, empesté, que l'art de ces rameaux verse sur la cité. L'air malsain que Paris, comme une odeur divine, vient humer chaque soir de toute sa poitrine. Arbre impur, on dirait que ton front dégarni te porte plus au ciel qu'un feuillage jauni, et que les fruits tombés de ta branche sonore, comme ceux qui poussaient aux arbres de Gomorre, sous la lèvre du peuple amer et tout flétri, ne sont que cendres sèches et que germes pourris. En ces temps maudits, les citoyens uniques ne sont pas tous errants sur les places publiques. Ce ne sont pas toujours ces rues des affamés, aux seins poilus, aux bras péniblement armés, ces pauvres ouvriers hurlant comme une meute, et
que le ventre seul mène y pousse à l'émeute. Ces hommes de ruine et de destruction ne soufflent pas le vent de la corruption. Leur bras n'atteint jamais que l'aride matière. Ils ébranlent le marbre, ils attaquent la pierre, et quand le mur battu tombe sur le côté, leur torrent passe y fuit comme un torrent d'été. Mais les hommes pervers, mais les hommes coupables, dont les pieds gravent au sol des traces plus durables, ce sont tous ces auteurs qui, le scalpel en main, cherchent les yeux ardents au fond du cœur humain, la fibre la moins pure et la plus sale veine, pour en faire jaillir des flots d'or à main pleine. Les hommes calculant du fond du cabinet, un spectacle hideux le produit brut et net. D'autres, oreilles du peuple, au brocard de l'école, promènent sans pitié l'encensoir et l'étole. D'autres, déshabillant la céleste pudeur, ne laissent pas un voile à l'humaine candeur. Puis viennent les maçons de la littérature, qui, portant le marteau sur toute sépulture, courent de siècle en siècle arrachés par lambeaux, les crimes inouïs qui dorment au tombeau. Sombres profanateurs avides de dépouilles, ils n'attendent pas même au milieu de leurs fouilles que la terre qui tombe et refroidit les morts, que la fosse encore fraîche ils retirent les corps, et sans crainte de Dieu, leurs bras obscènes, les livrent encore tout chaud aux clameurs de la Seine. Ils ne savent donc pas, ces vulgaires rimeurs, quelle force ont les arts pour démolir les mœurs, que l'encre dégoûtant de leurs plumes grossières renoircit tous les cœurs blanchis par les lumières. Combien il est affreux d'empoisonner le bien et de porter le nom de mauvais citoyen. Ils ne savent donc pas la sanglante torture de se dire, à part soi, j'ai fait une œuvre impure, et de voir ses enfants, la face du ciel, baisser l'œil et rougir du renom paternel. Non, le gain les excite et l'argent les enfièvre. L'argent leur clôt les yeux et leur salit la lèvre. L'argent fatal, dernier dieu des humains, les prend par les cheveux, les secoue à deux mains, les pousse dans le mal, et pour un vil salaire, leur mettrait les deux pieds sur le corps de leur père. Honte à eux, car trop loin de l'atteinte des lois, l'honnête homme peut seul les flétrir de sa voix. Honte à eux, car leur main jamais ne s'est lassée à couvrir de laideur l'immortelle pensée. De l'art divin, ce bel enfant des cieux, créé pour enseigner la parole des dieux. Ils ont fait sur la terre un affreux cul de jatte, tronçon d'homme manqué, marchant à quatre pattes, et montrant aux passants des moignons tous sanglants, et l'ulcère honteux qui lui ronge les flancs.